Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no na. Hnub no ces kuv kuj ho npaj tau zaj dab neeg Nkauj Ntxawm thiab Tshaj Txuj nkawd ntu ob. Zaj ntawm no ces nws yuav hais txog Nkauj Ntxawm thiab Tshaj Txuj nkawd tus me tub mus ua lub neej zoo li cas. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntxawm muab Nkauj Ntxawm thiab Tshaj Txuj nkawd tus me tub pov rau dej tshoob mus ntawd, lub sij hawm ntawd ces kuj muaj ib tug yawm txiv laus laus nws kuj pom Nkauj Ntxawm thiab Tshaj Txuj nkawd tus me tub. Ua cas hnov ib tug me nyuam quaj quaj nyob ntawm ib lub pob tawb nyob puag tom plawv dej. Ces tus yawm txiv ntawd nws thiaj tau mus pab Nkauj Ntxawm thiab Tshaj Txuj nkawd tus me tub. Tus yawm txiv ntawd thiaj tau mus muab Nkauj Ntxawm thiab Tshaj Txuj nkawd tus me tub coj los nrog tus yawm txiv ntawd nyob na. Tus yawm txiv ntawd ces nws kuj yog ib tug neeg tsis muaj poj niam tsis muaj me nyuam, nws lub neej ces nws nyob ib leeg nkaus xwb. Tab sis mas tus yawm txiv ntawd nws kuj yog ib tug mom phav tua kheb thiab txhom kheb pes muag keej kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li khaws tau Tshaj Txuj thiab Nkauj Ntxawm nkawd tus me tub. Ces tus mom phav ntawd nws thiaj coj Tshaj Txuj nkawd tus me tub coj los nrog nws nyob ua nws tus me tub no na. Thaum ntawd ces nws kuj tseem muaj ib lub pas dej los yog tias ib tug dej ntawd loj loj thiab ntev ntev kawg nkaus li. Tus dej ntawd ces nws kuj ntev qab teb mus ti nkaus qaum teb no. Thaum lub sij hawm ntawd ces muaj ib co kheb coob coob los sawv daws tseem nyob rau ntawm tus dej ntawd, vim tias tus dej ntawd nws muaj kheb ntau ntau tsav ntau yam nyob hauv ces ua rau cov kheb ntawd muaj muaj teeb meem tsis sib haum thiab. Ces thiaj yuav tau muab faib, twb faib hais tias ib leeg kav ib ntu. Yog li ntawd ces lawv thiaj muab sib tham ces thiaj muab faib hais tias yav qab teb ces muab rau tus kheb dub thiab tus kheb, yawg kheb dub thiab yawg kheb dub tus kwv nkawd kom nkawd nyob ntawm nkawd qhov chaw xwb es nyob nram qab teb xwb. Ho yav pem qaum teb no ces kom tseg rau tus yawg kheb dawb, tus yawg kheb dawb ntawd ces yog tus kav nyob pem yav qaum teb no na. Thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj yuav tau muab cov kheb faib ua ob pab es kom txhob muaj muaj teeb meem no na. Tab sis nyob ntawm tus yawg kheb dawb no mas nws yog ib tug neeg ib tug kheb zoo, coj zoo, thiab nws yeej tsis tom neeg, nws tsis noj neeg. Nws tsuas yog tias thaum twg tshaib tshaib plab ces nws tawm pem nram roob nquab mus nrhiav tsiaj mus tom tsiaj noj xwb. Muaj tej thaum ces kuj muaj tej tug tsiaj tuag ces nws tsuas yog tias lam noj cov tsiaj es nws tuag ntawd lawm xwb no na. Thaum lub sij hawm tus yawg kheb dawb ntawd nws tuaj nrhiav noj tag tsau plab ces nws rov qab nkag pem nyob hauv nws lub qhov tsua. Tus yawg kheb dawb ntawd mas nws yog ib tug kheb ncaj kheb ncees thiab tsis tas li ntawd nws kuj tseem muaj ib lub pov hauv iav mas zoo zoo kawg nkaus ci ci kawg nkaus li. Ces lub pov hauv iav ntawd ces thaum lub sij hawm nws nyob hauv nws lub qhov tsua ces lub pov hauv iav ntawd nws kuj ci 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 tuaj thoob rau nws lub qhov tsua ces kuj ua rau nws lub qhov tsua ntawd pom pom kev kaj kaj kawg nkaus li. Thiab tus kheb dawb ntawd nws thaum lub sij hawm nws nyob nws qhov tsua ces ua rau nws es yees ua tib neeg tau. Thaum nyob hauv lub qhov tsua ces nws ua yeej yog tib neeg, yees los ua tib neeg yog tib neeg ib yam peb no na. Ho nyob li ntawm yawg kheb dub thiab yawg kheb dub tus kwv nkawd ces tseem yog ob tug kheb nrhiav teeb meem thiab coj tsis tus thiab tos tos neeg pom neeg ces tom neeg noj mus li. Tsis tas li ntawd los nkawd kuj yog cov kheb nrhiav plaub nrhiav ntug kawg nkaus li. Thaum muaj ib lub sij hawm cov kheb ntawd ob tug kheb dub ntawd lawv kav yog nram qab teb tab sis lawv kuj tseem es tuaj dhau ciam rau pem cov kheb dawb, dhau tus kheb dawb ntawd ciam ces tseem tuaj muab cov kheb dawb ntawd tom ua dog dig na, ces thiaj li ua rau muaj muaj teeb meem kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm es cov niag kheb dub ntawd tuaj muab, nws tuaj dhau nws ciam tuaj muab cov kheb dawb ntawd, kheb dawb ntawd cov neeg ntawd tom ua dog dig ces tus huab tais kheb dawb ntawd nws thiaj li yuav tau tawm mus nrog ib kwv tij kheb dub ntawd sib tham nyob puag nram qab teb no na. Lub sij hawm thaum tus yawg kheb dawb ntawd, tus huab tais kheb dawb ntawd nws yuav tawm mus nrog ib kwv tij kheb dub sib tham nram qab teb kom cov kheb dub ntawd nyias nyob nyias ciam es tsis txhob tuaj thab thab thiab tsis txhob tuaj es nrhiav teeb meem rau pem lawv teb chaws no yom, kom nyias nyob nyias ciam xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd nws kuj tawm mus, nws yuav mus ua luam dej rau puag nram qab teb los nws yog ib tug kheb loj loj kawg nkaus li thiab muaj muaj fwj fuaj ces thaum nws ua luam dej mus li ntawd ces ib tsam peb tib neeg pom ces tib neeg yuav ntshai thiab yuav ceeb, ces nws thiaj li tau tawm los saum roob nqhuab no na. Thaum lub sij hawm nws tawm los saum roob nqhuab no ces nws thiaj yees ua tib neeg, nws thiaj txia ua tib neeg. Ces tus huab tais kheb ntawd nws kuj tseem yees ua ib tug txiv neej zoo nraug kawg nkaus li. Ces nws kuj hnav cev khaub ncaws xim dawb no na. Thaum tus kheej ntawd nws los saum roob qhuab ces ua cas nws kuj ntsib ib niam txiv nkawd tab tom yuav caij nkoj nqis rau nram qab teb. Ces lub sij hawm ntawd tus kheej dawb ntawd nws thiaj li thov ib niam txiv ntawd hais tias cia tus kheej dawb ntawd nrog ib niam txiv ntawd nqis rau nram qab teb, caij nkoj nqis rau nram qab teb. Ces ib niam txiv ntawd nkawd kuj laus thiab nkawd kuj yog neeg zoo thiab, ces nkawd thiaj li cia tus kheej dawb ntawd, tus huab tais kheej dawb ntawd nrog nkawd caij nkoj mus rau nram qab teb no na. Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg kheej dawb ntawd nws pom hais tias ib niam txiv ntawd laus lawm, ces nws thiaj hais rau tus yawm txiv ntawd kom muab tus ntawd rau nws, ces nws thiaj li yog tus nquam lub nkoj ntawd rau tus niam tais thiab tus yawm txiv lawv mus puag nram qab teb lawm no na. Thaum lub sij hawm lawv los txog rau yav qab teb ntawd, ces tus yawg kheej dawb ntawd nws yuav tau nqis. Thaum lub sij hawm nws nqis lawm ces nws kuj ho txhawj txog ib niam txiv laus ntawd, vim hais tias yav nram qab teb no ces yog tus yawg kheej dub thiab yawg kheej dub nkawd tus kwv nkawd ob leeg yog tus kav. Tus yawg kheej dub thiab nws tus kwv lawv no mas yog ib co kheej phem kheej tsis zoo, pom neeg tom neeg, tom neeg ua dog ua dig, ces kuj ua rau tus yawg kheej dawb ntawd nws txhawj txog ib niam txiv laus ntawd. Ces nws kuj tseem hais rau ib niam txiv laus thiab nws muab tau ib co qhiav dub rau ib niam txiv laus, hais tias kom ib niam txiv laus ntawd nkawd pais nkawd maj mam pais kom ua zoo saib. Yog tias thaum lub sij hawm muaj ib co tsiaj phem tsiaj tsis zoo es yuav los ua cas rau nkawd no ces kom muab cov qhiav dub es tus yawg kheej dawb ntawd muab ntawd rau ib niam txiv ntawd pov rau hauv dej, ces ua rau cov kheej ntawd tsw tsw phem lawv ntshai lawv thiaj tsis kam los ze. Lub sij hawm thaum tus yawg kheej dawb nws hais ntawd rau ib niam txiv ntawd tag thiab nws kuj tau ua ib niam txiv ntawd tsaug, ces ib niam txiv ntawd nws kuj tau rov qab nquam nkoj mus rau nram qab teb lawm. Nyob li ntawd tus yawg kheej dawb ces nws saib ib niam txiv laus ntawd nkawd mus lawm ces nws kuj rov qab yees hloov cev los ua ib tug kheej loj loj kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm tus yawg huab tais kheej dawb ntawd nws rov qab yees los yog tias hloov cev ua ib tug kheej loj loj kawg nkaus ntawd ces nws thiaj rov qab dhia rau hauv lub pas dej lawv tus dej loj loj ntawd. Ces nws kuj thiaj tau nkag mus rau tim lub qhov tsua es tus yawg kheej dub nyob, es yuav mus nrog tus kheej dub ntawd sib tham no na. Thaum lub sij hawm nws mus txog ntawm tus yawg kheej dub ces tus yawg kheej dub thiab tus yawg kheej dawb nkawd sib tham ces yawg kheej dawb kuj hais rau yawg kheej dub hais tias kom nyias kav nyias teb nyias chaw nyias nyob nyias ciam dej ciam av, kom tus yawg kheej dub ntawd nws hais nws cov neeg es tsis txhob mus muab cov kheej dawb ntawd tom ua dog ua dig, thiab kom nws hais nws cov neeg es tsis txhob tuaj nrhiav teeb meem thiab tsim teeb meem rau pem tus yawg kheej dawb lub teb chaws. Ces thaum lub sij hawm ntawd tus yawg kheej dub nws kuj tsis pom zoo thiab nws kuj tsis nrog tham li, nws pheej hais nws qhov xwb, vim hais tias tus yawg kheej dub ntawd mas yog ib tug kheej phem thiab nkhaus heev, ces ua rau nkawd sib tham ntev loo, ces sib tham tsis sib haum ces thiaj ua rau nkawd tau sib ntaus sib tog, sib tog tau xya hnub xya hmo. Thaum nkawd sib tog mas muaj ceem heev li lauj, ces nkawd kuj sib ntaus sib tua tau xya hnub xya hmo, tsis muaj tus yeej tus swb li. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws kuj ua rau tus kheej dub ntawd zog tas lawm, ces tus yawg kheej dawb ntawd thiaj li tau muab tus kheej dub ntawd tom ntxov hlab pas tuag lawm, ces tus yawg kheej dub ntawd nws thiaj li tau tuag lawm. Thaum lub sij hawm tus yawg kheej dub ntawd tuag lawm ces tus yawg kheej dub tus kwv ntawd hnov tias nws tus tij laug tuag lawm ces nws chim heev. Yog li ntawd ces nws thiaj coj tag nrho nws cov neeg ntawd ntawm qab teb ntawd tuaj muab tus yawg kheej dawb tom, tuaj sib ntawd sib koom tuaj muab tus yawg kheej dawb tom no na. Tab sis mas lawv tseem coob npaum ntawd los lawv yeej tuaj ntaus tuaj tom tsis yeej tus yawg kheej dawb ntawd li. Vim hais tias tus yawg kheej dawb ntawd yog ib tug kheej es nws muaj ib lub pov haum iav muaj hwj muaj kawg nkaus li, ces thiaj ua rau pab kheej dub ntawd tom thiab ntaus npaum cas los ntaus tsis yeej tus yawg kheej dawb li ntawd li no na. Tab sis thaj chaw ntawm cov kheej ntawd sib ntaus sib tua ntawd ces nws ho nyob ntawm ib tug kwj deg loj loj, nws ho muaj ib lub roob, ib lub roob sawv ntawm es ze ze puab tus kwj deg ntawd na. Ces lub roob ntawd nws ho muaj ib tug tswv kav lub roob ntawd thiab. Ces ua rau tus tswv teb tswv chaw zov lub roob ntawd saib ua cas pab kheej ntawd lawv sib ntaus sib tua, ua cas nws saib npaum twg los ua cas cov kheej dub mas lawv yeej tom tsis yeej tus kheej dawb ntawd li na. Yog li ntawd ces tus tswv teb tswv chaw kav lub roob ntawd nws thiaj pom hais tias Cov kheb dub ntawd lawv sawv daws nyob ib ciam dej ib ciam av thiab nyob nram qab teb ua ke no na. Ces nws thiaj tau yuav pab cov kheb dub. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws thiaj ua khawv koob, nws yuav ua fuaj fuaj txhawb tus kheb dub ntawd kom nws muaj zog. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem ya mus zaum saum tus kheb dub taub hau thiab. Thaum tus yawg tswv teb tus tswv chaw ntawd nws mus zaum saum tus yawg kheb dub ntawd taub hau ces ua rau tus yawg kheb dub ntawd nws keej tshaj qub thiab nws muaj zog tshaj qub thiab muaj fwj foj tshaj qub. Ces ua rau tus yawg kheb dub ntawd yeej tom tsis tau tus kheb dub thiab yeej ntaus tsis raug tus kheb dub li lauj. Ces ua rau tus kheb dawb sab sab kawg nkaus, tus kheb dawb ntawd cia li yuav tuag li lawm. Ces tus yawg kheb dawb nws tseem hais rau tus tswv teb tswv chaw hais tias, ua cas tus tswv teb tswv chaw ntawd nws ho pab cov kheb dub, cov yawg kheb dub ntawd, es ua cas nws ho tsis noog qhov tseeb kom paub qhov tseeb tso, es nws mam pab. Ua cas nws cia li ho mus pab cov kheb dub ntawd? Ua li ntawd mas nws tsis ncaj ncees lawm. Kom tus yawg tswv teb tswv chaw ntawd ua tib zoo xav. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus yawg kheb dub nws kuj luag ib suab nrov nrov hais tias yeej tsis muaj leej twg pab nws, nws keej nws lub peev xwm xwb, kom tus yawg kheb dawb ntawd npaj tos tuag lawm xwb. Ces kuj ua rau tus tswv teb tswv chaw ntawd pom ces nws kuj xav tau hais tias ua cas tus yawg kheb dub ntawd es tsis yog ib tug neeg es, tus tswv teb tswv chaw ntawd twb yog tus pab tus kheb dub ntawd xwb na yom, ua cas nws ho yog ib tug neeg es tsis pom lwm tus lub txiaj ntsig na yom. Ces ua rau tus tswv teb tswv chaw ntawd nws kuj khiav mus tsis quav ntsej, nws pais nyob rau nws qhov chaw li. Thaum lub sij hawm es tus tswv teb tswv chaw ntawd nws khiav, nws tsis pab tus yawg kheb dub ntawd lawm ces kuj ua rau tus yawg kheb dub ntawd nws rov qab ntaus tsis tau thiab tom tsis tau tus kheb dawb lawm. Ces nws tseem tom npaum cas los nws yeej tsis yeej li, ua rau tus kheb dawb ntawd nws muaj fuj fuaj thiab nws muaj txuj ci heev ces nws cia li tig tuaj nce kiag tau tuaj saum toj ces kuj muab tus kheb dub ntawd tom thiab muab ntaus tuag lawm no na. Thaum lub sij hawm ntawd tus kheb dawb nws kuj yeej ces nws kuj rov qab los tsev, nws kuj sab sab kawg nkaus li thiab. Ua rau nws rov qab los pem nws teb nws chaw ces nws kuj rov qab nkag los nyob rau hauv nws lub qhov tsua lawm. Thaum ntawd nws los kuj laus lawm thiab, nws kuj cia nws tus tub ntawd los kav nws tus huab tais los coj cov keb ntawd, coj noj coj ua rau cov keb ntawd ces nws tsuas yog pes nyob li ib tug neeg laus lawm xwb. Thaum ntawd tus huab tais keb ntawd nws kuj yug tau ib tug tub ces nws tus tub ntawd kuj ho yug tau ib tug me nyuam thiab. Tus me nyuam tus huab tais ntawd tus me nyuam hu ua, nws tus xeeb ntxwv ntawd lub npe hu ua tias Kab Ntxwv. Thaum lub sij hawm ntawd Kab Ntxwv thiab Kab Ntxwv txiv nkawd yog ob tug neeg es nyiam nyiam plaub nyiam nyiam ntug ces nkawd tseem nyob ua kav tus huab tais ntawd los nkawd kuj nkhaus nkhaus kawg nkaus li thiab. Ces txog thaum kawg kuj ua rau Kab Ntxwv txiv ntawd muaj muaj teeb meem rau cov keb ntawd ces cov keb ntawd los kuj tau sib sib tog ces kuj ua rau Kab Ntxwv txiv tau tag lub neej txoj sia, Kab Ntxwv txiv ntawd kuj tau tuag lawm. Tus huab tais keb lawv muab tsa tshiab ntawd na, ces nws thiaj tau tuag lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus huab tais keb ntawd pom hais tias nws tus tub ntawd, thaum lub sij hawm Kab Ntxwv txiv tuag lawm ces Kab Ntxwv yawg thiaj li tau muab Kab Ntxwv los ua tus coj ntawm pab keb ntawd, yog ua tus huab tais kav cov keb ntawd los nyob nws yawg qhov chaw thiab los nyob nws txiv qhov chaw. Ces thaum lub sij hawm ntawd tub Kab Ntxwv nws kuj yog ib tug huab tais keb nyob rau ntawm yav qaum teb thiab nyob kav lub qhov tsua ntawd lawm na. Ho nyob li ntawm cov kheb es nyob nram qab teb ntawm pab kheb dub ntawd ces thaum lub sij hawm ib kwv tij ntawd es tau tuag tas ntawd ces kuj ua rau cov kheb ntawd sib txeeb huab tais kheb, sib txeeb ua tus coj ces ua rau lawv yeej sib ntaus sib tua sib tog ua dog ua dig ces ua rau lawv kuj tsis muaj es noj muaj haus li ces ua rau lawv, yog lawv tsis muaj tus coj ces lawv yeej pom neeg tom neeg ua dog ua dig li. Ces nws thiaj ua rau niam txiv pej xeem sawv daws mas ntshai ntshai tag zog, yeej tsis muaj leej twg kam yuav mus ntawm ntug dej thiab yeej tsis muaj leej twg yuav lam mus da dej ntawm tus kwj dej ntawd ua si li lauj. Thiab tsis tas li ntawd, cov kheb ntawd kuj tseem tawm los tom tib neeg thiab muab tib neeg mus noj kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm ntawd ces kuj ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws nyob hauv lub zos ntawd zoo nkaus yeej noj tsis qab nyob tsis zoo vim muaj cov keb ntawd los tom tom neeg thiab muab muab neeg mus noj. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus tswv zos ntawm lub zos ntawd thiaj tau tshaj xov mus nrhiav ib co neeg es keej tshaj plaws tuaj tua cov keb ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd txiv huab tais lawv thiaj mus caw tau tus maum pha es tua keb keej tshaj plaws ntawd tuaj. Ces tus maum pha ntawd no ces ho yog es Tshaj Txuj nkawd tus tub, tus tub ntawd txiv qhuav no na. Lub sij hawm thaum tus maum pha ntawd nws khaws tau Tshaj Txuj nkawd tus tub ces nws thiaj muab Tshaj Txuj nkawd tus tub lub npe tis ua tias Laj Lim. Thaum lub sij hawm txiv huab tais ntawd tuaj caw tus maum pha los yog tias Laj Lim tus txiv qhuav ntawd coj mus tua kheb, ua cas nws kuj mus tua tua kheb kawg nkaus. Nws yog ib tug neeg es tua kheb keej tshaj plaws, nws yog ib tug neeg yeej tua kheb los lawm pua pua phav phav tus kheb xwb thiab na. Tab sis muaj ib zaug nws kuj mus tua nrog tus kheb ntawd ces vim tus kheb ntawd loj loj thiab muaj phuj phuaj kawg nkaus. Thaum lub sij hawm Laj Lim txiv los yog tias tus maum pha ntawd mus nrog cov kheb sib tawm tsam sib ntaus sib tua thiab sib ntsuas zog, Laj Lim txiv los yeej yog ib tug neeg keej tshaj plaws li. Tab sis lub sij hawm ntawd Laj Lim txiv nws kuj yog ib tug neeg laus lawm thiab, ces thiaj ua rau Laj Lim txiv ntawd nws muab cov kheb ntawd tua tuag coob kawg nkaus, tua tuag nrab ntau kiag lawm los yog. Tab sis vim yog tias cov kheb ntawd nws coob coob kawg nkaus li thiab tsis tas li ntawd Laj Lim txiv kuj yog ib tug neeg laus lawm, ces kuj ua rau cov kheb ntawd tom tom rau tus maum pha ntawd mas sab kawg nkaus na. Ces lub sij hawm thaum tus maum pha ntawd nws paub tias nws sab thiab nws tsis taus lawm, ces nws thiaj rov qab los ntawm nws tus tub, ces nws thiaj los ntawm Laj Lim. Ces Laj Lim kuj pom tau tias kheb muab Laj Lim txiv tom sab sab kawg nkaus rau Laj Lim, Laj Lim yeej chim chim siab kawg nkaus li thiab na. Thaum ntawd ces Laj Lim kuj mus nrhiav tshuaj coj los kho Laj Lim txiv. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd Laj Lim txiv nws kuj los laus lawm, ces Laj Lim tseem nrhiav tshuaj dab tsi coj los kho yeej tsis ntxim li na. Thaum lub sij hawm Laj Lim nrhiav tshuaj coj los kho Laj Lim txiv ces nws tsis zoo li, ces Laj Lim txiv paub tias Laj Lim txiv nws yuav tsis zoo lawm. Ces Laj Lim txiv thiaj muab Laj Lim txiv rab ntaj thiab txaus cuj ci rau Laj Lim. Ces Laj Lim txiv hais rau Laj Lim hais tias kom Laj Lim pes ntsib Laj Lim txiv tus xib fwb nyob pem qhov tsua, kom Laj Lim mus kawm khwv koob thiab txuj ci pem es mam li pauj los pauj kev ntsim siab rau Laj Lim txiv no na. Thaum lub sij hawm ntawd Laj Lim nws kuj chim heev, nws thiaj muab nws txiv pov tseg tas ces nws kuj tseem tawm mus rau pem lub qhov tsua pes ntsib tus xib fwb es Laj Lim txiv hais ntawd lawm. Tom qab ntawd Laj Lim nws kuj pes ntsib tus xib fwb ces nws kuj pes nyob pem lub qhov tsua nrog tus xib fwb ntawd nyob pem. Thaum kawg Laj Lim nws kuj kawm tag nws txiv thiab tus xib fwb ntawd tej txuj ci kuj ua rau Laj Lim keej tshaj plaws li lawm. Laj Lim nws tseem keej tshaj nws txiv lawm thiab. Kab ntxwv no ces nws kuj yog txiv huab tais Khej Dawb nws tus tub xeeb ntxwv na. Es txiv huab tais Khej Dawb nws muab nws tus huab tais rau Kab ntxwv los ua tus coj thiab los ua tus kav nyob rau yav qaum teb lawm no. Ua cas thaum lub sij hawm txiv huab tais Kab ntxwv nws kuj tawm tuaj ua si ua luam dej saum ntuj dej no, ua cas nws kuj los pom txiv xeev laus ob tug ntxhais mas zoo nkauj heev lawm lauj. Txiv xeev laus ob tug ntxhais ntawd ces tseem muaj lub npe hu tias Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli no na. Thaum lub sij hawm tus kheb Kab ntxwv ntawd pom Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd tuaj da da dej ua si ua ua luam dej ntawd, ua cas Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd yog ob tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li, ces kuj ua rau tus kheb Kab ntxwv ntawd nyiam heev li lauj. Tab sis mas Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd tuaj da dej ces yeej muaj ib co tub hmab tub qhe thiab ib co ntxhais qhev ntawd tuaj zov zov txiv xeev laus ob tug ntxhais ntawd da dej. Tab sis lub sij hawm ntawd ces ua rau tus kheb Kab ntxwv ntawd pom Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli ces ua rau kheb ntawd nyiam heev ces nws xav tias yuav ua cas nws thiaj li tau txiv xeev laus ob tug ntxhais ntawd ib tug coj mus ua poj niam. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus kheb ntawd nws thiaj li muab nws tus ko tw sib zog ntxuam cov dej ces cov dej ntawd nws tu kiag tawg kiag ob fab muaj muaj ceem muaj zog kawg nkaus ces kuj ua rau cov tub hmab tub qhe ntawd sib tw khiav tim nplaim dej tim ntug dej thiab cov dej ntawd ua rau cov dej tshuab cov dej ntawd mus npog cov ntawd qhov muag tas ces lub sij hawm ntawd tus kheb Kab ntxwv ntawd thiaj li rub kiag tau txiv huab tais tus ntxhais Nkauj Hli los nrog tus kheb ntawd mus lauj. Thaum tus kheb ntawd nws coj tau Nkauj Hli mus ces nws coj Nkauj Hli pes nyob hauv nws qhov chaw nyob hauv nws lub qhov tsua hauv. Nyob hauv lawv lub qhov tsua hauv no ces lawv kuj yog neeg ib yam yus thiab no. Ces tus kheb ntawd nws nyiam nyiam Nkauj Hli kawg nkaus li tab sis Nkauj Hli tsis nyiam nws, Nkauj Hli quaj quaj ntshai ntshai kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus kheb nws thiaj tau ua khwv koob thiab tsuab khwv koob rau Nkauj Hli kom Nkauj Hli tsis txhob quaj quaj thiab Nkauj Hli tsis txhob ntshai ntshai nws. Thaum nws ua khawv koob rau Nkauj Lig lawm ces ua rau Nkauj Lig tsis nco qab txog dab tsi ces Nkauj Lig kuj nrog tus kheeb ntawd nyob hauv lub qhov tsua hauv ua tus kheeb ntawd tus poj niam. Tom qab thaum tus kheeb ntawd nws tuaj coj txiv xeev laus tus ntxhais mus lawm ces ua rau txiv xeev laus chim siab heev. Txiv xeev laus thiaj li tshaj xov rau cov niam txiv pej xeem sawv daws txhua leej txhua tus hais tias leej twg tseem yuav muaj txuj muaj ci li cas los kom kav tsij tuaj. Yog hais tias mus pab tau txiv xeev laus tus ntxhais rov qab los nrog txiv xeev laus nyob lawm ces txiv xeev laus yuav muab txiv xeev laus ob tug ntxhais, yuav muab Nkauj Hnub thiab Nkauj Lig nkawd ob leeg yuav tus ntawd thiab yuav muab nyiaj kub kom ntau tshaj plaws rau. Tsis tag li ntawd los txiv xeev laus tseem muab txiv xeev laus tus nom rau nws ua thiab no lauj. Thaum lub sij hawm txiv xeev laus tshaj xov mus kom thoob teb chaws li ntawd ces kuj tseem muaj ib co maum phaj coob coob thiab keej keej kawg nkaus tuaj mus tua Kheb thiab tuaj mus caum Kheb kom tau txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm ntawd los. Tab sis mas thaum lawv tuaj mus ces lawv coob coob leej, lawv yeej tuaj ib tug tas ib tug tuaj, ib tug tas ib tug tuaj dua, tab sis yeej tsis muaj leej twg es yuav mus coj tau los li lauj, vim hais tias cov maum phaj ntawd tuaj tsawg leej los lawv yeej mus ntaus tsis yeej tus huab tais Kheb, vim hais tias tus huab tais Kheb kab ntxwv ntawd mas yog ib tug txiv huab tais Kheb muaj peev xwm keej keej tas zog tshaj lij tshaj plaws. Tsis tag li ntawd nws kuj tseem muaj lub pov haum iav ntawd thiab ces yeej tsis muaj leej twg es yuav ua tau li cas rau nws li no na. Tsis tag li ntawd cov Kheb tag nrho ntawd los yeej tsis muaj leej twg ua cas tau rau tus huab tais Kheb kab ntxwv ntawd li thiab. Vim hais tias tus huab tais Kheb kab ntxwv ntawd nws tau nws yawg lub pov haum iav, nws yawg muab nws lub yawg lub pov haum iav rau nws ces nws raug pem ua ib tug Kheb es keej tshaj plaws nyob ntawm tus dej ntawd lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces teb chaws thiaj cav nroo ntws mus txog rau Laj Lim, ces thaum ntawd Laj Lim nws kuj tau hnov. Thaum lub sij hawm Laj Lim nws tau hnov li ntawd ces Laj Lim nws kuj xav txog cov es Kheb ntawd ua rau nws txiv tuag ces nws kuj chim thiab nws xav mus pauj kev ntsim siab thiab. Tsis tas li ntawd los Laj Lim nws kuj xav los sim cov es txuj ci nws kawm los ntawd seb yuav zoo npaum cas thiab yuav haib npaum cas yom. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces Laj Lim nws thiaj mus thov nws tus xib fwb pem qhov tsua hais tias nws yuav tawm tuaj mus tua tus Kheb ntawd lawm. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd nws tus xib fwb ntawd thiaj qhia rau nws hais tias tus Kheb ntawd mas yog ib tug Kheb muaj peev xwm heev, tsis tas li ntawd nws tseem muaj lub pov haum iav thiab. Tag li ntawd tus Kheb Laj Lim ntawd yog ib tug Kheb muaj cev nqaij daim tawv mas tuab tshaj plaws li, yeej tsis muaj leej twg yuav mus tua tau thiab nkaug tau nws li. Yog hais tias txawm li cas los Laj Lim yeej yuav mus xwb no ces Laj Lim xav kom Laj Lim yeej ces Laj Lim yuav tsum tau muab nyiaj thiab muab tooj liab thiab tooj dub ntawd coj los ntaus ua ib rab ntaj nyiaj es Laj Lim mam coj pais Laj Lim thiaj li nkaug tau tus Kheb ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd Laj Lim nws kuj los npaj muab nyiaj thiab muab tooj dub thiab muab tooj liab lawv coj los ntaus ua ke tau ib rab ntaj. Ces thaum lub sij hawm ntawd Laj Lim nws kuj tau tawm ntawm nws tus xib fwb mus ces nws kuj pais rau ntawm lub zos ntawd. Thaum lub sij hawm Laj Lim nws kuj tuaj txog ntawm tus txiv xeev laus ntawd ces Laj Lim nws kuj nkag los nrog tus txiv xeev laus ntawd sib tham. Thaum nkawd sib tham haum lawm ces Laj Lim thiaj li yuav npaj hais tias tag kis Laj Lim yuav npaj mus tua tus Kheb ntawd na. Thaum lub sij hawm txiv xeev laus thiab Laj Lim nkawd sib tham haum tag ces tag kis sawv ntxov Laj Lim yuav npaj mus tua tus huab tais Kheb kab ntxwv ntawd. Hmo ntawd ces huab tais Kheb kab ntxwv nws tseem npau suav phem hais tias ua cas nyob nyob tsis cia li muaj ib rab ntaj mas liab ploog cia los muab nws caj dab txiav tu nrho lawm no lauj. Ces nws npau suav phem li ntawd ces nws txawm tsim dheev los. Ces lub sij hawm ntawd tus huab tais kab ntxwv ntawd nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li ces nws thiaj txawm tau mus nrog nws yawg tham, nws mus noog nws yawg ces nws hais tias ua cas nws npau suav li ntawd. Ces nws yawg kuj tseem tau hais rau nws hais tias qhov nws npau suav li ntawd mas twb vim yog hais tias nws pes coj es tib neeg yaj ceeb ntawd tus ntxhais los ua nws tus poj niam, es nws twb muaj ob tug poj niam lawm ua cas nws tseem mus coj tib neeg yaj ceeb tus ntxhais Nkauj Ntxawm tus ntxhais Nkauj Hli ntawd los ua poj niam thiab. Ces zaum no cov neeg nyob saum yaj ceeb lawv tsis txaus siab lawv tsis zoo siab lawv yuav tuaj coj lawv tus ntxhais rov qab. Thaum lub sij hawm ntawd ces yuav muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Thaum ntawd ces yuav ua rau kab ntxwv yuav ntaus tsis yeej ces kab ntxwv yuav tau tuag, kab ntxwv thiaj npau suav li ntawd. ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd ces Kab Ntxwv yawg nws hais rau Kab Ntxwv hais tias yog Kab Ntxwv tsis xav tuag no ces kom Kab Ntxwv xa txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Hli rov qab mus rau saum yaj ceeb, xa coj mus rau saud es lawv thiaj tsis tuaj ua kub ua hnyav ua ntais rau Kab Ntxwv. Tab sis lub sij hawm ntawd Kab Ntxwv nws kuj tsis kam, nws kuj tsis mloog nws yawg hais lauj. Thaum ntawd ces Kab Ntxwv nws ntshai ces nws kuj ua ib co pob zeb loj loj los thaiv nws lub qhov tsua, nws qhov chaw nkag ntawd kom tsis txhob muaj leej twg nkag tau los hauv nws lub qhov tsua hauv li no na. Thaum lub sij hawm tag kis sawv ntxov ntawd ces Laj Lis nws thiaj yuav tau tuaj mus raws li txiv xeev laus cov lus thiab Laj Lis nkawd sib tham ntawd lawm na. Ces Laj Lis nws kuj npaj tau nws rab ntaj thiab nws kuj caij ib lub nkoj thiab. Laj Lis nws kuj npaj ib tug thaj qhaim taws rau ntawm nws hauv ntej ces nws kuj zaum txeev nws cov khwv koob li nws tau kawm tas los ntawd. Ua cas nws txhawv khwv koob mus ces ua rau tus kheb ntawd hnov tau hais tias ib ce kub kub nyob lub qhov tsua hauv nyob tsis tau, kub kub ntaiv ntaiv li yuav tsum tau tawm los sab nraum no xwb. Thaum lub sij hawm ntawd tus kheb ntawd kub heev lawm lauj, ces nws nyob tsis tau hauv ces tus kheb ntawd thiaj li muab nws tus ko tw sib zog los nplawm lub qhov rooj es nws muab ua pob zeb thaiv ntawd kom tib neeg txhob nkag los na. Tib nplawm ua nws lub qhov rooj ntawd tawg tag nrho ces nws thiaj li tau tawm los. Thaum sij hawm tus kheb Kab Ntxwv ntawd yuav tawm pais ces nws ob tug poj niam kuj los pom ces kuj los thaiv tsis pub mus, vim hais tias lawv tus yawg ntawd twb hais tias kom nkawd saib nkawd ob tug txiv, saib kom zoo zoo thiab kom nws caiv no, kom caiv xya hnub xya hmo thiab tsis txhob tawm mus sab nraud. Yog hais tias yuav tawm ces yuav tsum tau nyob xya hnub xya hmo kom tag nws lub khub tso mam tawm mus no na. Thaum nws ob tug poj niam los cheem nws li ntawd ces nws kuj muab nws tus ko tw tib ntsawg rau ob tug poj niam ntxeev hlo rau sab tid, vim hais tias nws xav hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav tua tau nws thiab yuav nkaug tau nws. Txawm tej niag ntaj tej niag hmuv do dig ntawd xwb yeej tua tsis tau nws li. Ces lub sij hawm ntawd tus kheb ntawd nws thiaj li tawm los nrog Laj Lim sib ntsuas zog saum roob huab lawm no na. Lub sij hawm thaum tus kheb Kab Ntxwv thiab Laj Lim nkawd kuj tau sib ntaus sib tua ib hnub ib hmo kuj tsis muaj tus yeej tus swb li. Thaum ntawd vim nkawd sib ntaus ntev ntev kawg nkaus li lawm, ces kuj ua rau tus kheb Kab Ntxwv ntawd sab sab kawg nkaus, ces Laj Lim nws thiaj li dhia rhees mus rau saum tus kheb Kab Ntxwv nrab qaum, ces nws thau kiag nws rab ntaj nyiaj los tib nkaug ua tus kheb ntawd tshab plaws. Ces thaum lub sij hawm tus kheb ntawd nws hnov mob kiag ces nws thiaj muab nws tus ko tw tib nplawg Laj Lim poob rhees rau dim roob huab. Ces lub sij hawm ntawd tus kheb ntawd nws raug mob lawm ces nws kuj rov qab khiav nkag rau hauv qab thu lawm lauj. Lub sij hawm thaum tus kheb Kab Ntxwv ntawd nws raug mob ces nws los kho mob rau hauv qhov tsua lawm ces yeej tsis muaj yam tshuaj twg kho tau li na. Ces nws yawg thiaj yuav tsum tau muab lub pov haum ntawd rau nws tus tub Xeeb Ntxwv noj, es seb tus mob ntawd puas zoo xwb. Vim hais tias Laj Lim rab ntaj ntawd nws muaj txuj ci thiab muaj hwj huaj dhau lawm. Rab ntaj ntawd ces Laj Lim nws muab tooj dub thiab tooj liab thiab nyiaj coj los ntaus ua ke ua rab ntaj nyiaj no na. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus kheb ntawd ua rau nws sab sab kawg nkaus li lawm, nws yeej tsis taus li lawm na. Qhov ciaj thiab qhov tuag ces sib npaug zos li lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces Laj Lim nws thiaj yuav tau mus coj txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Hli. Lub sij hawm ntawd ces Laj Lim nws thiaj li txheev zaum txheev khawv koob rau tus teev qhais. Thaum nws txheev khawv koob tag rau tus teev qhais ces nws muab tus teev qhais ntawd taw rau hauv pas dej ces ua rau tus dej loj loj ntawd ces ua rau txoj kev ntawd cia li faib kiag ua nruab nrab. Ces nws kuj ua rau Laj Lim pom ib lub qhov tsua iav zoo zoo nkauj kawg nkaus nyob puag hauv hiav txwv, nyob puag hauv qab dej puag hauv. Ces Laj Lim thiaj li tau dhia mus rau hauv lub qhov tsua iav hauv. Thaum lub sij hawm Laj Lim nqis mus txog hauv lub qhov tsua iav hauv ces ua rau Laj Lim pheej pom Kheb tus poj niam mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Ces Laj Lim thiaj li nrog Kheb tus poj niam tham ces thiaj nug txog Nkauj Hli. Ces Kheb tus poj niam nws kuj qhia tias Nkauj Hli nyob tom hoob tod, ces Laj Lim kuj mus coj tau Nkauj Hli los. Thaum lub sij hawm ntawd ces Kheb sab sab kawg nkaus li lawm, ces Laj Lim twb xav yuav muab Kheb tua pov tseg, tab sis Laj Lim xav tias kav liam tsis txhob tua, tua tsam ib pliag nws ua kev npam kev khaum. Lub sij hawm ntawd ces Laj Lim nws thiaj li tau coj Nkauj Hli los rau puag saum roob nqhuab no lawm na. Lub sij hawm thaum Laj Lim coj tau Nkauj Hli los ces kuj ua rau niam txiv pej xeem sawv daws zoo zoo siab kawg nkaus li, kuj ua rau Nkauj Hli niam thiab Nkauj Hli txiv lawv los zoo zoo siab kawg nkaus li. Ces tus txiv xeev laus ntawd thiaj tau muab Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd ob leeg rau Laj Lim yuav tib si no na. Tsis tas li ntawd, txiv xeev laus nws kuj tseem muab nws tus nom rau Laj Lim kav Laj Lim ua thiab. Tab sis ua cas lub sij hawm ntawd ua cas Nkauj Hli ho tsis hais lus li, Nkauj Hli cia li nyob zoo nkaus ib tug neeg ruam xwb thiab zoo nkaus yeej tsis paub dab tsi li no na. Thaum lub sij hawm ntawd ces Laj Lim nws thiaj yuav tau mus nug nws tus xib fwb hais tias ua cas nws twb pab tau Nkauj Hli los lawm, ua cas Nkauj Hli ho tseem nyob zoo li ntawd. Ces Laj Lim nws tus xib fwb thiaj qhia rau Laj Lim hais twb vim yog tus kheb los yog tus txiv fob tais kheb kab ntxwv ntawd cov fwj fuaj ntawd muaj zog rau lawm thiab cov khawv koob muaj zog rau heev lawm. Yog hais tias xav kom Nkauj Hli rov qab los zoo li qub no ces yuav tsum tau tua tus txiv fob tais kheb kab ntxwv ntawd. Thaum lub sij hawm zoo li ntawd lawm ces txiv xeev laus nws txhawj txhawj txog nws tus ntxhais ces nws thiaj tau rov qab hais rau Laj Lim hais tias kom Laj Lim rov qab nqis mus rau hauv hiav txwv hauv es pheej muab tus kheb ntawd tua kom tuag. Ces Laj Lim nws kuj ua tsis tau li cas, Laj Lim nws thiaj li tau nqis pheej muab tus kheb hauv tua tuag lawm no na. Thaum lub sij hawm Laj Lim muab tus kheb ntawd tua tuag lawm ces ua rau kheb tus poj niam quaj quaj kawg nkaus li, ces ua rau Laj Lim pom ces Laj Lim hlub hlub nws tus poj niam hais tias cas Laj Lim yuav siab phem ua luaj es yuav muab lawv tus txiv tua tuag lawm. Tom qab Laj Lim muab tus kheb ntawd tua tuag lawm ces Laj Lim kuj tau los yuav Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli thiab Laj Lim kuj tau los ua txiv xeev laus tus nom ntawd nrog Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd nyob lawm na. Ces muaj ib hnub Laj Lim kuj dag rau Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd hais tias es kom Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd nyob hauv tsev es Laj Lim yuav pais hauj lwm li ob peb hnub Laj Lim mam los. Vim hais tias lub sij hawm thaum es Nkauj Hli pawv ntawd lawm ces txiv xeev laus ntawd nws kuj ntiav ib co neeg, kuj hais ib co neeg kom tuaj coj Nkauj Hli, tab sis mas ho tsis muaj hmoo, cov ntawd nws ho raug tua tuag tag nyob rau ntawm tus dej ntawd lawm. Ces kom nkawd nyob tsev es Laj Lim yuav mus tso ua khawv koob tso cov lawv cov ntsuj plig kom lawv tau mus thawj thiab es thiaj tsis muaj vij sob vij sw rau Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli lawv no na. Ces Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd tseem tsis paub los ces nkawd kuj tseem cia rau Laj Lim mus. Ces lub sij hawm Laj Lim mus ntawd ces Laj Lim kuj rov qab nqis mus rau puag hauv lub, vim lub sij hawm ntawd ces Laj Lim nws kuj txawm txhawj txhawj txog Huab Cua, vim hais tias Laj Lim xav hais tias Laj Lim muab Huab Cua tus txiv tua tuag lawm es tshuav Huab Cua ib leeg xwb, xyov Huab Cua yuav ua cas nyob thiab yuav nyob li cas. Thaum lub sij hawm ntawd Laj Lim nqis mus txog Huab Cua ces Huab Cua kuj nyob ib leeg thiab Huab Cua kuj quaj quaj kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd Huab Cua kuj ntxub Laj Lim kawg siab vim Huab Cua tias Laj Lim yog tus muab Huab Cua tus txiv tua. Thaum lub sij hawm ntawd Laj Lim nws kuj pais ntxias ntxias Huab Cua ces txog tom kawg Huab Cua kuj zoo siab rau Laj Lim thiab Huab Cua thiab Laj Lim nkawd thiaj li muaj txoj kev sib hlub lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd Huab Cua ntawd cia li muab Huab Cua lub tsev cev ntawd rau Laj Lim ces Laj Lim thiab Huab Cua nkawd cia li nyob hauv lub es pob tsuas iav, lub qhov tsua iav ntawd tau ib ntus. Thaum lub sij hawm Laj Lim nrog es Huab Cua nyob hauv ces Laj Lim nws kuj xav txog nws ob tug poj niam saum no thiab ces nws kuj nco nco nws ob tug poj niam saum roob nqhuab no thiab ces nws thiaj li tau yaum Huab Cua kom nkawd los nyob saum roob nqhuab no. Lub sij hawm ntawd Huab Cua kuj nyiam nyiam Laj Lim lawm ces Huab Cua nws kuj kam thiab, tab sis Laj Lim nws kuj ua khawv koob ua ib daim ntawv daj daj los rau ntawm Huab Cua pob kub es kom Huab Cua los nyob rau saum roob no ua tib neeg nyob, kom Huab Cua yees ua tib neeg ces kom nws ua pa tau, txawm tsis muaj dej los kom nws ua tau pa ib yam tib neeg no na. Lub sij hawm ntawd ces Laj Lim coj Huab Cua nkawd los txog saum yaj ceeb saum roob nqhuab no ces Laj Lim nws kuj ntshai thiab ces nws kuj mus nrhiav ib lub tsev nyob puag tom ntug dej, mus nrhiav ib lub tsev, mus yuav ib lub tsev ntawd coj Huab Cua coj mus nyob ntawd, coj Huab Cua coj mus zais ntawd. Ces lub sij hawm ntawd Laj Lim coj Huab Cua mus nyob ntawd ces Laj Lim kuj rov qab los nrog Laj Lim ob tug poj niam nyob. Tab sis thaum twg Laj Lim nco Huab Cua ces Laj Lim kuj rov qab mus nrog Huab Cua nyob tom lub tsev tod. Laj Lim ces nws yeej mus los mus los li ntawd xwb na. Ces muaj ib hnub nws kuj ua rau Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd xoom xaim ces nkawd thiaj caum Laj Lim qab mus ces thiaj ua rau nkawd mus pom Huab Cua nyob tom lub tsev tod na. Thaum lub sij hawm Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd pom nkawd tus txiv nyob nrog ib tug hluas nkauj na, ces nkawd tseem xav hais tias yog niam yau. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd chim siab kawg nkaus, nkawd thiaj tau los sib tham. Nkauj Hli mas nws chim chim nws yuav pais muab Laj Lim tus niam yau ntawd tua kom tuag, ntiav nws tua kom tuag. Tab sis nyob ntawm nws tus niam laus ces nws niam laus Nkauj Hnub ntawd tsis pub Nkauj Hli ua li ntawd na. Ces Nkauj Hli muaj ib hnub ces Nkauj Hli xav xav ces Nkauj Hli chim chim ces Nkauj Hli thiaj tsis qhia Nkauj Lis tus niam laus, ces Nkauj Hli thiaj li cia li pais thiab coj ob peb tug tub mab tub qhe pais yuav pais muab Nkauj Huab ntawd, muab cov tub mab tub qhe ntawd kom cov tub mab tub qhe ntawd muab Nkauj Huab mos thiab muab ntaus, muab ntaus kom tuag thiab muab tua. Thaum lub sij hawm Nkauj Hli los mus txog tom Nkauj Huab ces nws kuj kom nws cov tub txib ntawd muab Nkauj Huab mos thiab muab Nkauj Huab ntaus, ces ua rau Nkauj Huab ua tsis tau, ces Nkauj Huab thiaj li tau hle daim es Laj Lim ua khawv koob nplaum rau saum nws taub hau, nws thiaj tau muab hle, ces nws thiaj rov qab txia ua ib tug kheb. Thaum lub sij hawm Nkauj Huab ntawd nws muab cov es tub mab tub qhe thiab muab Nkauj Hli tom tuag tas, ces nws ntshai, ces nws kuj rov qab nkag rau hauv lub pas dej hauv, nkag rau hauv nws lub qhov tsua hauv, nws kuj tsis kam tawm los nrog tib neeg yaj ceeb nyob ntxiv lawm, vim hais tias tib neeg yaj ceeb ntawd nws siab phem heev, ces Nkauj Huab nws tsis kam tawm, nws thiaj ua ib siab mus nyob zov nws tus txiv lub qhov tsua lawm xwb na. Thaum lub sij hawm Nkauj Hli nws tau tuag lawm, ces Laj Lim nws kuj ua rau Laj Lim nws pom dej dag, ces ua rau nws siab nqig lawm, nws mam nkag siab hais tias nws nyiam nyiam lawv kawg, tab sis yuav ua tsis tau li nws lub siab xav, nws yuav coj tsis tau coob coob los nyob ua ke, vim hais tias poj niam no lub siab lawv tsis siab loj siab dav thiab siab zoo npaum li ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd ces Nkauj Hli tuag lawm, ces nws kuj tu tu siab kawg nkaus li, ces nws thiaj ua ib siab los hlub Nkauj Hnub thiab yuav Nkauj Hnub ib leeg ua nws tus poj niam lawm xwb na. Tom qab ntawd ces Laj Lim mam li nrhiav pom Laj Lim lub kab thooj npab, ces Laj Lim mam nco txog hais tias, nco Laj Lim tus txiv qhuav cov lus hais tias lub kab thooj npab ntawd ces yog Laj Lim lub es los nrog Laj Lim thaum Laj Lim tus txiv qhuav ntawd khaws Laj Lim los tu, tej zaum nws yuav yog Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv li no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces Laj Lim mam li tawm mus nrhiav Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv nyob rau lwm lub nroog na. Lub sij hawm thaum Laj Lim tawm kuj mus nrhiav Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv ces Laj Lim kuj mus mus tau tsis ntev tom qab ces Laj Lim kuj nrhiav tau Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv nkawd. Thaum lub sij hawm Laj Lim mus nrhiav tau Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv nkawd ces nkawd twb los laus lawm, nkawd yeej tsis muaj me tub me nyuam li na. Lub sij hawm ntawd Laj Lim txiv ces nws kuj tseem yog Txhaj Txuj, ho Laj Lim niam no ces nws kuj yog Nkauj Ntxawm na. Lub sij hawm ntawd Laj Lim mus pom ces Laj Lim thiab lawv kuj sib kawg quaj muab lub kab thooj npab coj mus rau Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv saib ces nkawd paub hais tias, Nkauj Ntxawm nws paub tias yog nws lub thaum ub nws muab rau nws tus me nyuam no lauj. Lub sij hawm ntawd ces Laj Lim thiaj tau coj Nkauj Ntxawm thiab Txhaj Txuj lawv los nyob rau tom Laj Lim lawv lub zos, coj los nrog Laj Lim tus poj niam lawv nyob ua ke. Lub sij hawm ntawd ces Txhaj Txuj thiab Nkauj Ntxawm nkawd kuj tau los nrog nkawd tus me tub thiab tus me nyab Laj Lim nkawd nyob rau tom nkawd lub zos nkawd lub nroog thiab ua tus txiv xeev laus kav lub teb chaws ntawd. Tom qab ntawd ces Laj Lim thiab Nkauj Huab nkawd kuj los muaj tau ob tug me nyuam, ces Laj Lim niam thiab Laj Lim txiv thiab Nkauj Huab lawv kuj sawv daws los nyob ua ke rau ntawm lub zos ntawd.